こんにちは、佐々木です。よろしくお願いします。さあ、超部長課から超班長、従業員までよろしくお願いします。バイトジャパン皆さんの、ファンの方、本当に多いの方です。本当に心から感謝しました。みんなの、お体大事にしてください。ごめんなさいけどね、佐々木は、日本語単語かもしれないんですけども、本当に一生懸命頑張りますので、よろしくお願いします。いや、順番を説明しますなんで、皆さんの心配はありましたなんですけど、コメントはね、佐々木は、そのリコなんだっけこの間の目の前の送電様の一端のところなんですけども、やっぱり、このね、おすすめです。この、わかりますよね。で、どんどん、発表しました。テレコンとどけね。ちょっと雨なんですけど、これです。3月の、3月の18日発表しましたなんですけど、ね。私は、本当に、本当に今、発表しましたね。日本人の方ですね。よろしくお願いします。今、ちょっと疲れたなんですけども、ほとんど、佐々木は、私は埼玉県の目の前、八戸のところなんですけども、長い間ね、孫までに、ほとんど、二人お互い様ね、どっちか悪いじゃないけど、どっちでもね、お互いはね、やっぱり夫婦なんですけど、でもその長い間の結婚のことはいろいろ、やっぱりお子さんの大事なことはね、これからでも、一生懸命自分で立って自分で幸せになるかもしれないですけども、ほとんど私は YouTuber ね、まだ本当に長いじゃないけどまだ初めてなんですけどね、足りないかもしれないんですけど、やっぱり一生懸命、あと私は仕事あるね。でも私の娘がね、お母さんいや、一度ね、幸せにしてください言われたんだけど、本当に心から幸せなんですけどね。本当に寂しい。お母さんと、娘と、長男。寂しいです。私の長い間からね。だけど、本当に心からごめんなさいね。でも、私の旦那さんも本当に優しいの方なんですけど、日本人の方だからね、ちょっといろいろ合わないけどね、とりあえず、ささきます。しょうがないね。いつも、だからたまには笑ってる、悩みしても、どんなあっても、しょうがない頑張るしかいないね。ここ私は、変更したんだけど、新井中です。群馬県新井中です。一生懸命、本当に、老いの方は本当に幸せです。ちょっと、メールはね、見たんだから、ちょっと、ね、急いで忘れないのことじゃないだからね。簡単忘れるできません。今、旦那さんと私の長男は今、うち一緒にね、ただ私だけ変更したんだけど、まだ息子はね、長男はね、まだ反抗期、みんなは反抗期あるだからね。でも、みんなの、毎日、見てるんですけど、みんなのおかげで私は本当に生きてます。もう日本長いだからね、本当に頑張れます。負けない。とっても負けないです。これからも、だいたい、次は、8月は、
休みあるんですけど、どこ行きます。今度ね、日本にいるんだからね。おたびたびお邪魔しました。本当にありがとうございます。大井の方。あと、小林さん、いつも大井の方。ありがとうございます。あと、私の会社、本当に、長い間も勤めてるね。本当にありがとう。優しいの、私の会社。いつも分かってくれる。たまに、間違い、ポリユのことも、すいませんでした。本当にありがとう。でも私の会社、私も毎日の仕事の時も幸せです。外人だからね。Hello po. Magandang hapon po sa inyo. Kay Sir Randy Maglayo ng Philippine Air Force. Ay sulut po sa iyo, sir. At ngayon po, nagbasa po ako ng mga comment at marami din po nag-aalala para sa akin. At nagpapasalamat po ako na nandito po ako sa Japan. Ayun po, wala po kaming overtime. Kahapon po may overtime po kami. At sana po sa araw-araw po na konsuelo po ay maraming pong salamat. Babalik po ako sa iyo. At itong this month nito. At hindi ko pwede po i-explain sa inyo kung ano po ang sinabi ko po dito sa Japan po na ito. Dahil po to bali sila lang po ang pwedeng makaalam po. Pero para lang po naman po sa akin. Ngayon po, tumataas na po ng tumataas ang aking YouTube po. At ito po, katatapos ko lang po at kailangan ko po mag-shoot po ng aking video. At medyo umuulan po. At sana po nasa mabuti po kayong kalagayan, sir. At kay Grace. At sa aking director na si Nami, maraming pong salamat at malaki ang utang na loob ko sa iyo. At sa mga basher, damihan niyo po, baka kulang pa po, para po sa inyo yan. Kayo na po ang bahala. At sa aking pong boyfriend ngayon, standby ka, nag-usap po tayo kahapon. Ayaw mo maniwala na sa bahay ako. Ayan, nag-video call. Masaya po ako at sit ka pala. Ngayon pinakilala na kita kay Sir Randy at harapin mo siya ngayon. At kasama ko si Grace sa alam mo na, ko sa ila sa identity ko, pati ticket ko. At mag-ingat ka sa araw-araw. Sabi ko sa iyo na sa bahay ako, di ba? Bahay lang ako. Hindi naman ako gumalay. Ito po ang lugar ko po. At uuwi ako in 5 years. Sa loob na 5 taon. Sapat na. Mamaya, busy ako at mapagod din ako sa trabaho para samantay may trabaho. At ilibre mo lang ako ng spaghetti ng Jollibee. At saka halo-halo. Sabi ko, tsaka gusto ko ng t-shirt na black ha. Black ang gusto ko. Bigyan mo ako ng yun lang po. Isasagutin niya po yung sit niya. Ang kulit-kulit mo kahapon. Nasa bahay nga ako eh. Hindi nga. Papaalam ako sa'yo pag aalis ako. Mag-alala. Tinobol-double check na sa bahay nga ako. Hindi nga ako lumabas kahapon eh. Sana po respetuhin niyo po ang inyong magulang. At hindi po ako magsasama magpayo sa inyo sa mga kabataan. Sumunod po kayo sa inyong magulang. Ang panahon po ay hindi na po pwedeng ibalik. Kung pwede nga lang po maging teenager ulit, babalik po ako ulit sa pagka-teenager. Dahil yun ang pinakamasaya kong buhay. At sumunod po at sana po lagi nyo pong subaybayan ng inyong anak. At pag medyo maggabi na po, sunduin nyo na po ang inyong anak. Yun na po mapapayo ko para po iwas sa panganib po. At kayong mga kabataan, kung may nananakot po sa inyong mga leader, siya ang matakot sa inyo. Huwag kayong, at saka kayong mga leader, ituro nyo ang tama sa bata. Katulad sa nangyari doon, di ba? Dahil lang sa na yan, fraternity na ganyan, nawalan ng buhay ang isang Dapat ba yun? Hindi naman tama yun, di ba? Kahit naman sino. Pwede naman kayo mag-youth ng magandang paraan na makatulong sa bayan, hindi yung siga-siga, hindi walang patutunguan po ang sobrang tapang ng tao.
sana po mapayapa po sana ang ituro ninyo. Yung maging mabuting tao, hindi yung maging siga ng bayan. Hindi po tama yun. Alika rito at magtuturuan kita paano mag-overtime para mapagod yung utak mo. Paano po? At ito na naman po ako, naninermo na naman po ako, nagugutom po kasi ako. At minasang, hontoni, maraming po salamat at pagod po ako kung ano na naman po ang sasabi ko. Ito pong yung lugar ko, o inokata, hontoni, arigatou gozaimasu. Yoroshiku onegai shimasu. Mata ne, Paito Japan! Thank you. Sabi lang po.